Azul i yal taqbaylit, yal aqbayli di rebɛa tɣemmar umaḍal, ala beɛda wid yettidiren di tmurt taqbaylit. Azul d aḥmayan seg wul i yimeɣnasen d tmeɣnasin, wid iṭṭfen ar leḥbas. Ad sen-nini azul d ameqqran i twaculin-nsen, ad sen-nini aql-aɣ yid-wen, amennuɣ akken kan i yebda. Ass-agi s yisem-iw d aneɣlaf unabaḍ aqbayli uɛḍil, bɣiɣ ad sqerdceɣ yid-wen yiwet n temsalt ɣef wayeg yuzzel aṭas n wawal. Bɣan ad ssimsen uzref-agi, xas akka d azref yellan di leǧnas idduklen. Wagi d azref n ufran iman, neɣ amek i s-qqaren s tefransist, le droit des peuples à disposer d'eux-mêmes, ou bien le droit à l'autodétermination des peuples. Articles 15 et 16 de la résolution 1962. Dɣa di lweqt-is, Lezzayer, akka, s uzref n ufran iman, i d-tewwi timunent-ines. Mačči s ṭṭrad. Ṭṭrad Lezzayer, le FLN ixṣer-it. Fransa terbeḥ ṭṭrad n Lezzayer. D acu? Llan yergazen d tlawin i yessawḍen tiɣri n uɣref di lawan-nni azzayri ar leǧnas idduklen. Ass-agi, acimi adabu n Lezzayer amhersan yerra amussu n ufran iman n tmurt taqbaylit d amussu arebrab, wa yesseḥbas imeɣnasen-is? Annect-agi d ayen ibanen. Azref n ufran iman, le droit à l'autodétermination, issufeɣ-asen leɛqel, acku ẓran abrid-agi d win issufuɣen, ad issufeɣ ass-a neɣ azekka. Acku nekni ur nberru ara i ṭṭbel deg waman, amennuɣ win yebdan d win ara nkemmel. Xas akka tewwim ɣer leḥbas, xas akka nezmer ad nekcem ar tmurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, d acu, ma yeggra-d yiwen deg-neɣ, tiɣri n uɣref aqbayli ad t-nessiweḍ. Wagi d ayen ibanen. Acimi tura, wagi tura sqerdec azref n ufran iman en général, s umata, yal aɣref yesɛa azref-ines i ufran iman, disposer de lui-même, prendre son indépendance ou pas. Ça passe par les urnes, tifranin. C'est un droit international reconnu. La démarche est légitime, elle se base sur le droit international. Acimi tura, nekni s uɣref aqbayli, nuklal ad nesɛu azref-agi n ufran iman? Acku aɣref aqbayli d aɣref. Tamurt taqbaylit d tamurt. Leqbayel sɛan iqbayliyen, sɛan amezruy-nsen, sɛan tinekkit-nsen, sɛan idles-nsen, nesɛa akal-nneɣ. Annect-agi irkel, ce sont des éléments constitutifs d'un droit à l'autodétermination, d'avoir le droit d'avoir un pays, une nation. Acku la nation, elle a deux définitions. Une nation a une définition politique, juridique, c'est-à-dire une nation est un peuple sur une terre avec des limites, un drapeau et des lois et une constitution. Nekni, mazal ur nessawaḍ ara ɣur-s, ur nessawaḍ ara ɣur-s, d acu, nessaram ad nessaweḍ ara ɣur-s, u nettnaɣ ɣef wayagi s telwit. Le deuxième sens de la nation, c'est le sens littéraire. La nation veut dire un ensemble qui parle la même langue, qui a la même culture, qui a les mêmes traditions, sur un territoire défini. Ruḥet ar Lezzayer. di Lezzayer s umata, qqaren-ak truḥu leblad Qbayel. Annect-agi, c'est dans l'inconscient de tous les Algériens. Tamurt taqbaylit d tamurt. Ma akinin, ǧib zid Qbayel. Annect-agi isbeggen-d dakken nekni d aɣref ur nuklal ad nidir u ad nili gar leǧnas umaḍal. Aṭas imussuyen deg umaḍal, d imussuyen n ufran iman, ce sont des mouvements qui demandent leur autodétermination. Nesɛa la Catalogne, nesɛa l'Écosse. Acimi nutni ur ten-rran ara d imussuyen irebraben, nekni s Yiqbayliyen rran-aɣ d amussu arebrab, un mouvement terroriste? Ula d amaḍal ad ttaḍsan fell-asen. Comment l'Algérie peut être crédible quand elle classe le MAK en tant que mouvement terroriste, alors qu'elle s'apprête à recevoir les représentants du Hamas palestinien? Atan yeffeɣ-d, ffɣen-d isallen dakken Madani Mezreg d win ay ixedmen akabar, Madani Mezreg i yenɣan acḥal d Azzayri d Tezzayrit, atan ussan-agi ad d-qqaren dakken ad yexdem, ad s-fken azref i wakken ad yexdem akabar n tsertit. Tagi akk i yerran amaḍal s umata yettaḍsa ɣef udabu n Lezzayer, i yellan d adabu netta s timmad-is, d adabu arebrab. Akken i s-yeqqar Mass Ferḥat At Sɛid, aselway unabaḍ aqbayli uɛḍil, yeqqar-as s tefransist: Tout peuple uni par la force est destiné à se désunir. Walit l'ex-URSS, walit l'ex-Yougoslavie, la Yougoslavie d amedya. La Yougoslavie tella iḥkem-itt Tito s tin n ddreɛ. D acu d-yeffɣen seg-s? Ffɣen-d la Bosnie, la Serbie, la Croatie. Annect-agi akk tura uɣalent d timura s iɣerfan-nsen ad ttidiren di talwit. Acimi akka nekni ur nezmir ara ad nesɛu tamurt, ad nidir di talwit akked Lezzayer s umata, s tilisa, ulac uɣilif? Ur msefhamen ara sin, ad bḍun. Nekni nesɛa amezruy, awi-tt-id si 49, la crise umi qqaren la crise berbériste. Tiniḍ la crise qui était une crise kabilo-kabyle. Kkren-d les Bennay Waɛli, les Lɛimac, les At Ḥemmuda, nnan-d dakken s anida tetteddu tegrawla-agi n Lezzayer. Mulac azref n Tmazɣa, à l'époque c'était tamaziɣt i yellan, tettmeslay ɣef tmaziɣt. Force est de constater que tamaziɣt-agi tura tella, c'est une chimère. Il y a des peuples amaziɣs, llan iɣerfan imaziɣen, ulac yiwen n uɣref amaziɣ. Nekni s Yiqbayliyen d aɣref gar iɣerfan n Tmazɣa. Nnan-d dakken s anida tetteddu tegrawla-agi n Lezzayer. Acu xedmen? D Leqbayel dɣa. Nɣan-ten i wakken ad sduklen zeɛma Lezzayer, i wakken ad teɣreb Fransa. Atan teffeɣ Fransa. 62, 63, yuɣal-d ṭṭrad ar tmurt taqbaylit. Plus de 450 morts, tin umi qqaren la guerre du FFS. Awi-tt-id almi d ass-a. Taṣeddart, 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 ar ass-a, bla ma nehḍer-d ɣef 80, 86, 98, 2001, taxeṣṣart-nni n 2001, atan ass-agi aql-aɣ di 2021, 2022, leḥbas n Lezzayer ččurent s wacu? S Iqbayliyen. Ass-agi rran-aɣ d irebraben. Les Kabyles ont toujours été victimes de violences et voilà qu'on leur colle l'étiquette de mouvement terroriste. Annect-agi ur yesɛi ara akk lsas. Ad fakeɣ awal-iw, ad d-iniɣ, nekni s Yiqbayliyen nesɛa azref-agi. Iyyaw ad nruḥet ar tefranin, sous l'égide, évidemment, de l'ONU, acku neẓra tifranin n tmurt n Lezzayer d acu swant, sous l'égide de l'ONU, ad nruḥ ar tefranin. Ih i tmunent neɣ ala i tmunent. Win i d-iffɣen d win irebḥen. D tagi d tugdut, d wagi d amennuɣ n telwit, d wagi d amennuɣ n yiseɣ. Imeḥbas-agi-nneɣ i yellan di lḥebs ass-agi, ad sen-nini, kunwi d iseɣ n teqbaylit, rɣan wulawen f ayen iḍerrun, d acu ismawen-nwen akk amek i tellam, amek i tellamt, amek i tellam, llant tlawin, llan yergazen. Ad yeqqim deg umezruy n tmurt taqbaylit. Vous êtes des lionnes et des lions, vous faites l'histoire de la Kabylie de demain. Amennuɣ d win ay ikemmlen, xas, amek i d-nniɣ siglin, d-yegri yiwen gar-aneɣ, ad nessiweḍ tiɣri n uɣref aqbayli s amaḍal. Ǧǧiɣ-awen talwit, amennuɣ d win ay ikemmlen.